bahai ma tongkha ni singa ke to kaham no ma tongkha tongthoka bubagrana hambai chini tipra ma thani joto samung tangnai rok na hambai obo tipra sarok ni kaplai yang mani chini chung bahan bothei chini tipra hasteni TTADC tipra sa songdo molong sakbai naikol jago chini addition chung tabo tipra sarok naikol nani bagai chung phanman kha tini chung executive member tei CEM chung smai tanglai kha tini ni chini doctor rok chung baglai nei doctor rok baglai kha ke sabo bo samung tangnai aborok no bagjangnai aboni yagulo no chini tipra sarok ni kobang ma samung tangnani je tongmani khanani chimi tini ni chimi ni chung abot samung tangnani chengjaknai abon bagai haina hai chini kabang ma samung tabok di sini asa sal kabang ma joto tipra sarok tabok thansang jotono jono budri kaplai khaimani barono naharmung hachama chini naharmung to norok jotono saimano greater tripura land chung abono compromise khaya bubagrani ba okokno abono mana thangthani o kacharo tomung chung kabang ote bo choba khainai nangke chung choba khainai phiaba hamkraini tangbatang bahini chung ma khainai tipra sarok teiman thogia tipra saro lama hamia tipra saro ni rungno khamia sa khamni sep sap korei nogmaya abati rokno chini edisini phanni bisinti edisini sikon sa phanni bisinti chung tamo khaiman abono bahino chung satiok nai bubagra no chini nahar mongkai greater tripura land che chung bahino tabo chini bisingo kabangman chung sacrifice kai tongo chung bahino chini nahar mong chung jekono samoy phano bubagra haike free hand di samung tangnan hige bubagra ni bono CM rikhangge bubagra tabo boto achok thini bage ya lalbati ni bage na age busaka o hano tibrasa no phiok ni bage hini sisau chung bai kok salaino bo ba hi decision no obo joton si tabo dra ke bo sacrifice khaimi bubagra sacrifice kai ma hai chung achok thini bage chimi kok banglai tongkhang ya chung agirogo kabang ma achok thini bage kok banglayo lalbati ni bage kok banglayo minister ni bage kok banglai chini bising aba hai kri chung nangkhage khana no achok tefani yakar rimano chung nangke khana phano chini executive phano yakar rimano chini nahar mong greater tripura land chini nahar mong mani asa soba chung choloi thangna ambagi bubagrana chung taibu nang ku free has abon bagene bubagrana o decision